Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Simple Present Tense yani geniş zaman konusunu işleyeceğiz. Okay. Simple Present. Geniş zaman. The simple present, also called present simple or present indefinite, is a verb tense which is used to show repetition, habit or generalization. Şimdi biz geniş zamanı ne zaman kullanıyoruz arkadaşlar? Şimdi tekrar gösteriyorsak, bir alışkanlıktan ve genellemeden bahsediyorsak simple present kullanırız. Geniş zaman demek. We also use present simple to talk about our daily routines. Ve present simple'ı günlük rutinlerimizden bahsederken kullanabiliriz. Okay, simple present forms. Şimdi geniş zamanın formlarına bakalım, kullanımları. The simple present is the base form of the verb. Questions are made with do and negative forms are made with do not or does not. Yeah? And questions are made with do or does. Okay, statement. You speak English. Question. Do you speak English? Negative. You don't. Yani do not speak English. Okay? Burada olumlu bir cümle yapıyorsak fiilin birinci halini kullanıyoruz. You speak English. Eğer soru yapıyorsak yani question, do you speak English? Negatif bir cümlede ise do not yapıyoruz. You don't speak English. In the third person, singular, s or es is added. Questions are made with does and negative forms are made with does not. Evet, burada üçüncü tekil şahıstan bahsediyorsak es, es ekliyoruz. Normal pozitif bir cümlede. Ama sorularda ise does kullanıyoruz. Üçüncü tekil şahıslarda ve negatif form yaptığımız zaman yani olumsuz formunu yaptığımız zaman ise does not, doesn't kullanıyoruz. Bakalım şimdi. Okay, let's look. Statement. He speaks English. S gelmiş burada gördüğünüz üzere. Çünkü üçüncü tekil şahıs. O, he'den bahsediyoruz. Bir erkek kişiden bahsediyoruz burada. Tom olabilir. Ali olabilir. Question. Does he speak English? O İngilizce konuşur mu? Diyoruz burada. Burada gördüğünüz üzere does başa getirmişiz. Çünkü soru cümlesi. Sonra bizim öznemiz gelmiş he. Sonra da fiilimiz gelmiş speak English. Negative. He doesn't yani does not speak English. Burada da olumsuz yapmışız gördüğünüz gibi. Doesn't yani does not speak English. Present simple verb tense, affirmative, question ve negative formlar olmak üzere 3 tane formumuz vardır. Affirmative yani pozitif, I talk. Question yani soru, do I talk? Negative, I do not talk, I don't talk. Affirmative yine pozitif, you öznesine bakalım. You talk. Question, do you talk? Negative, you don't talk, you do not talk. Ya. He, she, it yani üçüncü tekil şahıs öznesine baktığımız zaman affirmative talks. He, she, it talks. Question soruya baktığımızda does he, she or it talk? Negatif olarak baktığımız zaman ise he, she, it does not talk, doesn't talk. We talk, affirmative yani pozitif.
Question, soru yaptığımız zaman do we talk? Negative, we do not talk. We don't talk. Evet, they öznesine bakalım. They talk. Affirmative. Question'a bakalım, soru cümlesi. Do they talk? Ve negatif cümlemize bakalım. They do not talk. Okay, let's move on. Okay, you see the question form of present simple. Okay, we form he, she, it. Present simple questions with does plus verb. Does he live with his parents? Not does he lives. Yani buraya dikkat edelim arkadaşlar. Fiilin birinci halini kullanıyoruz ve soruda s takısı, es takısı gelmiyor. Does she like London? Does it open late? Çünkü burada he, she, it öznemiz. Bu yüzden de dikkat edelim. Question form. Does he, she, it live with you? Okay. We can say, does it rain a lot in Brazil? Short answer'lara baktığımız zaman ise yes, he, she, it does. No, yani negatif bir cevap veriyorsak burada no, he, she, it doesn't deriz, değil mi? Evet, ikinci kuralımıza bakalım. Notice how we form WH questions with the present simple. Şimdi burası da önemli. WH sorularında nasıl kullanıyormuşuz? What does he, she, it think of Japan? Okay. What does he, she, or it like eating? Where does one come from, live, and work? Burada da gördüğünüz gibi yine S ve es takısı gelmemiş çünkü soru cümlesi. Okay, what time does the class start? What time does Anna go to work? Çünkü soru cümlesi burada, değil mi? WH soruları bunlar. Okay, so there are some rules for the third person singular, he, she, and it. Okay, in general şimdi S takısına bakıyoruz burada. Work, works. Eat, eats. Play, plays. Swim, swims. Write, writes. Burada gördüğünüz gibi S takısı gelmiş bu fiillerimize. Yani üçüncü tekil şahısta, present simple'da her zaman genel bir kuraldır bu. Ve bu fiiller sadece S takısı alıyor. Şimdi I ve IES'e bakalım arkadaşlar. Verbs ending in consonant plus Y. Okay, Y plus IES. Şimdi bu fiillerimizde Y düşüyor ve IES geliyor. Study, studies. Cry, cries. Try, tries. Spy, spies. Fly, flies olmuş gördüğünüz gibi. Üçüncü tekil şahısta kullanıyoruz bunları. Unutmayın lütfen. Ve verbs ending in O, SH, TCH, X, SS. Biz bunları da ES takısa getiriyoruz arkadaşlar. Go, goes. Wash, washes. Watch, watches. Mix, mixes. Kiss, kisses. Evet, gördüğünüz üzere bu fiillerimizde ES takısı oluyor arkadaşlar. Üçüncü tekil şahısta tekrar bahsediyorum. Okay. Let's move on. Şimdi biz present simple kullanıyoruz. Değil mi? Şimdi repeated actions da kullanabiliriz. We use the simple present to express the idea that an action is repeated or usual. The action can be a habit, a hobby, a daily event, a scheduled event, or something that often happens.
It can also be something a person often forgets or usually does not do. Evet, örneklerimiz var. Bunlara bakalım. I play tennis. Burada bir hobiden bahsediyoruz, değil mi? She does not play tennis. O tenis oynamaz. Okay? Does he play tennis? Burada question yapmışız gördüğünüz gibi. The train leaves every morning at 8 a.m. Okay, the train does not leave at 9 a.m. Bu da bir scheduled event. Gördüğünüz üzere. When does the train usually leave? She always forgets her purse. He never forgets his wallet. Every 12 months, the earth circles the sun. Bu bir general thing gördüğünüz gibi ve repeated bir action. Does the sun circle the earth? Okay. And similarly, we need to use this tense for a situation that we think is more or less permanent. Where do you live? She works in a bank. I don't like mushrooms. Okay, let's move on. Simple present tense'de frequency adverbs kullanırız. Yani sıklık zarfları. Adverbs of frequency grafiğine baktığımız zaman always her zaman değil mi arkadaşlar? Ardından usually, often, sometimes, seldom, rarely ve never gelir. Never her zaman cümlemize olumsuzluk anlamı katar. Bunu unutmayalım lütfen. Okay. Adverbs of frequency. Meaning and use. Anlamı ve kullanımına bakalım. Adverbs give us more information about a word. Adverbs of frequency tell us how often an activity happens. Ne kadar sıklıkla olduğunu bize söylüyor sıklık zarfları. There are many adverbs to choose from. Here are some of the most common ones listed from most frequent to least frequent. Okay. I always walk to work. Bu daily rutin olarak da kullanabiliriz. Her zaman işe yürürüm. They usually arrive late. Yani burada bir daily routine ya da habit olarak kullanabiliriz, değil mi? My father often forgets his birthday. He sometimes wakes up early. I rarely drink tea in the morning. You hardly ever say you love me. Okay, Jenny never drinks coffee in the evening. Never burada olumsuzluk anlamı katmış. Çünkü hiçbir zaman demek, değil mi? Teşekkürler. İyi akşamlar arkadaşlar.